Patulandireni ku Streams by Ministry kuli ndi ine Brother Daniel. Tufuna tikambirane pamutu oti Babulo Wagwa. Babulo Wagwa. Kodi Bible likamakamba soti Babulo Wagwa mthanda zanji. Pano pamenepa Yesaya 13 verse 19 now no. Ndipo Babulo ulemerero wa maufumu mudzi wokongolawo akasidi anaunyadira adzakhala monga momwe Mulungu adapasula Sodomu ndi Gomora. So apapa Yesaya kuti pasaife ulosi wa Babulo. Now mudzi umene ukamaza pasuka uzapasuka monga ngati Sodomu ndi Gomora. Tikapita ku Genesis chapter 19. Genesis 18 makamba zoti ndithu zoyipa za ku Sodomu zinafika kumwamba. Pika Ambuye anasika kuti akaona kuti ndi chonchodi kuti awononge chani mzindawo. Right? So akuti funa Sodomu ndi Gomora mene unapasulidwa chimodzimodzi mene Babulo azatani azapasulidwa. Mwanjirena ntchito umene umachitika mu Sodomu ndi Gomora maka za homosexuality zimene zizi zakhaso mu Babulo zimene zinapangisa Sodomu agwe zimene zinapangisa Babulo atani agwesedwe. Ndi pali uthenga umene ukubwera mapita nthawi mu chapter 18 verse 1 akuti chani zitatha izi ndinaona mngelo wina wakusika mmwamba ukukhala nawo ulamuliro waukulu ndipo dziko linaunikidwa ndi ulemerero wake. So pali uthenga umene akukambaza kuti pali uthenga umene ukubwera ndakamba za angelo amene otsika kumwamba kuseza tikamamba za angelo tikamba za nthenga, right? Pali uthenga umene ochokera kumwamba ukubwera ndi uthenga umene ukubwera kumano ukubwera ndi ulemerero komanso ukubwera ndi ulamuliro waukulu. So uthengawo ndi wachindunji. Verse 40 ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba nanena tulukani m'menemo anthu anga kuti mungayanjane ndi machimo ake ndi kuti mungalandireko ya miliri yake. 5 pakuti machimo ake anaunjikizana kufikira mmwamba ndipo Mulungu anakumbuka zosalungama zake. So pokamba za Babulo mapita nthawi tikapita chapter 17 akuti ife za mzimu achigulu amene akukwera chirombo, right? Koma ndikaona bwino mwina akamba zetu mzimu ameneyo ndi mzinda waukulu. Okay? Ndi akamba zetu madzi amene wakhala mzimayo ndi anthu miyanda. Mwanjira ina tikuthaona kuti kumapita nthawi ku Babulo umene uli mzinda waukulu umene watenga dziko lonse lapansi. Pali ntchito umene uchitika ku Babulo umene utapangisa Babulo agwe monga limene anagwira Sodomu ndi Gomora kuno mapita nthawi. Ntchito umene ndi nkhani ya homosexuality, nkhani ya LGBT imene yabwera ndi full force monga limene ndakwa ku Sodomu imene amangisa Babulo agwe imene apangisanso Babulo mapita kuno nthawi atani agwe. So tikaona bwino pali nkhani zimene anthu amene wa LGBT akugwirisa. Ndiye nimapanga research kuti kumano matchalichi amene wawa akapanga embrace kapena akalandira LGBT kodi amayilalikira motani nimazifunsa ndi nambapanga kuona maulaliki online azibusa amene amapanga promote homosexuality azibusa achikristu, right? Ndiye mbuyo mutinaona video imene imakamba za cheni imene chinagwa Bango State Church. So video imene jenayi yoyambirira imene tinasegula nayo nkhani imene timaona za women's ordination idatha amene kuti nazaona imene women's ordination ikupangira link ndi homosexuality kuti mipingo yonse imene inayamba kupanga ordain magezi inayamba kayo panga ordain azimayi kuti azikhala zibusa kena kuno zinatero. Ndiye ndimazifunsa ine kuti kodi mipingo imene imalira chani. Ndiye pamene namba kuona mavesi amene amagwisa ntchito kuti apange promote homosexuality kuma zina izo vesa chisoni. Ndiye fundo ina amene amayenga promote ndi imeneyo na kubwera kwa Yesu kunasintha china chiyonse. Tete tionene kuti anthu amene akuthandiza chani. Dissolves boundaries. In his book Radical Love, Patrick S. Chang writes, whenever an LGBT person comes out to another person about her or his sexuality or gender identity, the previously existing boundary between the LGBT person and the other person is dissolved. In a way, the incarnation is a lot like God's coming out. The pre-existing boundary that separated humanity from divinity is now blurred. Upon entering into solidarity with the weak, the poor, and the vulnerable, even landing in a region known for being criticized by the religious elite as being uneducated and not true Jews, Jesus blurred the
pre-existing boundary between the powerful and the weak, as well. So apa kamba tuno munthu amene ali wa gay akabwera kwa anthu azinzake ondawo tino anti na wa gay fata anthu ambiri amene ali ma gay amafunika tata zatuluke amene amati coming out of the closet pati nthawi yonse amapanga moyo wawo ngati ndi abwinobwino kuti no azakwatira azimayi kapena azimayi azakwatira azibambo, right? Kumana amafunika ta akafika stage yoti no ali comfortable abwera ku public ndikauza banja lawo kapena kubwera ku public kuti ine gay ndiye aona kuti no mmene agay amapangira chimodzimodzi mmene Yesu anapangira kuti no anabwera kutuluka kuzatonetsera ndani Atate. Sakufananiza zimene magay amapanga ndi zimene Yesu amapanga kuti no wagay akabwera kwa ife amakhala no wamasula kulekana kumene kunalipo pakati pa iye ndi ife chimodzimodzi Yesu amene adabwera anachotsa kulekana pakati pa ife ndi Mulungu. So akufananizana ndithu homosexuality ndi zimene Yesu anapanga. As the pure and the impure. St. Paul later wrote that through Christ there would no longer be boundaries in the church, neither Gentile nor Jew, free nor slave, not even male or female, for there are no limits to a limitless God. So, pamene akugwiritsa ntchito vesi yotchuka ya Paulo, Agalatia 3:28, nawo tino palibepo mwamuna palibepo mkazi, palibepo malire. Mwanjira ina chimene akufuna afotokoza machinana kuti paifa yotono palibepo malire mwa Khristu Yesu, ndiyoti amuna atha kukwatira mwamuna okhaokha, akazi atha kukwatira akazi okha. Kumanjira ina chimene afotokoza machinana tino chipulumutso champhamvu kuposa chilengedwe. Mwanjira ina chilengedwe muno alangiradi amuna ndi akazi, kumano pa chipulumutso palibepo mwamuna ndi chani ndi mkazi. Kodi zimezi ndi zoona ate tione no Bible kuti chani. Agalatia 3:27 imakamba za ubatizo. Okay, ndete ndinenge verse 28. Ona kuti Agalatia 3:28 muno mulibe Myuda kapena Mheleni, muno mulibe kapolo kapena mfulu, muno mulibe mwamuna ndi mkazi, pakuti muli nonse mmodzi mwa Khristu Yesu. Verse 29 koma ngati muli a Khristu muli mbewu ya Abrahamu nyumba monga mwalonjezana, right? Verse 27 fundo yayikulu akuti pakuti nonse amene munabatizidwa kwa Khristu munavala Khristu. So nkhani yayikulu ndinena kuti no chipulumutso sichikuchotsa chiyengedwe. Ife tinoti kamaona chipulumutso amene wabadwanso masopano amakhati ndi olengedwa chatsopano. So timafuna kunena kuti chipulumutso chimangotibweretsanso ife kuchilengedwe. Pachiyambi Mulungu anayanjana ndi munthu, mano ife tchimo munthu analekana ndi Mulungu, right? Chipulumutso chikutitenga ife kutiyanjanisanso ndi nani ndi Mulungu. So chipulumutso ndi chilengedwe ndi chinthu chofanana. Pachilengedwe Mulungu anatilenga ife angwiro osazedwa ndi Mzimu Woyera. Tchimo linalekanitsa ndife ndi Mulungu. Chipulumutso chitibweretsanso ife pamene pali Mulungu tulizanso ndi chani ndi Mzimu Woyera. So tikamaona nkhani ya chipulumutso chimene afotokoza pali muno mulibe Myuda kapena Mheleni kapena mwamuna mkazi, akuthandizana kuti pamene tikupulumutsidwa tonse tikuvala Khristu Yesu. Sizotengera kuti ndi Myuda, sizotengera kuti ndi Mheleni, sizotengera kuti ndi mkazi kapena palibepo kukondera. Ngati muli a Khristu ndi nyumba ya Abraham. So sakuthandiza kuti chipulumutso chikuwononga zonsezi, koma kuthandiza kuti populumutsidwa sitikupulumutsidwa potengera kuti ndi wamuna kapena mkazi, sizotengera zimenezozo. Chimene tikufotokozera ndi apapo. So chipulumutso sichimasintha identity yako kuti iwe ndi wamuna kapena ndi wamkazi. Chipulumutso sichikusintha zimenezi. Nkhani ina kuti ndi wamuna kapena ndi wamkazi, chipulumutso chikubwera kwa wina aliyense mwaulere mofanana, right? Tiwerenge 2 Korinto chapter 6 verse 16 ndi 17 ndi 18. Koma tingowerenga verse 18 anawo tino ndipo ndidzakhala kwa inu Atate ndi inu mudzakhala kwa ine ana aamuna ndi aakazi, anena Ambuye wamphamvu yonse. So kwa chipulumutso akuti ifeyo tikapulumuka sitikupulumutsidwa kuti ndife amuna kapena akazi, sizotengera zimenezo. Koma ngati tili mwa Khristu ndife otani opulumutsidwa. Chachikulu chilapa nchinena kuti pamene tapulumutsidwa ifeyo ndife ndi ana a Mulungu aamuna ndi chani akazi, right? So pamene tapulumutsidwa tikusanduka ana a Mulungu aamuna ndi akazi. So chipulumutso sichikusintha kuti ine ndi wamuna kapena ndi mkazi. Iyayi, chipulumutso chikundisintha ine kuti ngakhale ndine mwana wamuna wa dziko lapansi ndikhale mwana wamuna wa Mulungu wamphamvu yonse. Ngati muli mkazi mukabadwanso mwatsopano mukhala mwana wa Mulungu wamphamvu yonse wachikazi. So nkhani ya chipulumutso tikupulumutsidwa monga choncho. So chipulumutso sichikusintha ndithu mmene akufotokozera abalewa. Tikuonani kuti Yesu anafotokoza yani. Matthew chapter 19 verse 4 ndi 5 Yesu anayankha anthu amene akachoka kusiya Yorodani. Ananena kuti ndipo iye anayankha nati, kodi simunawerenge kuti iye
amene adalenga anthu pachiyambi analenga iyo mwamuna ndi mkazi. 5 nati chifukwa cha ichi mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzaphatikizana ndi mkazi wake ndipo awiriwa adzakhala thupi limodzi. So Yesu ofotokoza anawo tuno pachiyambi Mulungu analenga mwamuna ndi chani ndi mkazi, ndipo pachifukwa chimenechi anthu awiri anaphatikizana chani pamodzi ndi kukhala thupi lingati limodzi. So Yesu akufotokoza kamvekesedwe kake ka ukwati pakusimikizika pa Genesis 1 ndi 2, right? So Yesu saona abwere kuzasintha nkhani ya ukwati ayi. So chiphunzitso chimene chili nchaboza ndi cha Babulo. So pali magulu anthu ati 6 amene anthu amene amatenga tuno ndi magays, right? Kwa iwo akamawerenga. So pali queer theology ndi kawerenga ka Bible kamene kamapanga promote homosexuality. So amanena ati Naomi ndi Ruth amene adali ma lesbian. Tendioneni kuti zimene nzoona m'Bible, tendioneni mfundo zawo. Naomi and Ruth. In the book of Ruth, a young Moabite woman remains with and expresses loyalty to her Jewish mother-in-law Naomi after they both lose their husbands. I won't go into too much depth with this one since I've already covered them on a previous episode, but the evidence includes the fact that Ruth cleaved to Naomi, a word that echoes Genesis 2. So fundo imeyamba imene akufotokoza apa ndi mawu oti cleave, right? So tikamwana bwinobwino Ruth chapter 1 verse 14, Naomi akubwerera kwawo ku Israeli. Tiwerenga bwinobwino tiona tuno mwamuna wake wa Naomi anamwalira, ana ake amuna anamwalira, koma ana amuna asanamwalira anakwatira azikazi akuti aku Moabu. So ana awiriwa panali Oprah komanso panalinso Ruth amene amabwerera naye Naomiyo ngati pachibale pawo. So pamene akubwerera Naomi anawuza panjira akulu bwererani. The Bible limafotokoza nati no Oprah anabwerera. Pamene Ruth ndi amene anakakamira kwa ndani? Kwa Naomi. Ndikunena kuti iyayi ineyo ndiphatana nawe. Chimodzimodzi ngati mene Bible inagwiritsa ntchito mawu pa Genesis 2 verse 24 nati no mwamuna adzasiya atate wake ndi amayi ake ndi kuphatikana ndi mkazi wake. So pachifukwa tinagwiritsa ntchito mawu kuphatana akuti maona tiyende kupita ku Genesis mawu amene anagwiritsa ntchito pakati pa Adamu ndi Hava, amene Adamu amafotokoza zakuti no munthu adzasiya amayi ake atate ake ndi kuphatikana ndi mkazi wake. So akufotokoza no chifukwa chimenechi Ruth ndi Naomi anali ma lesbian. Izi zina mene nwazimvesera mtima ngoma awira ndithu but no anyway kumatende kumalizana fundo zawo zina zauliyana designates the passionate embrace of male and female in creation. Then 2 verses later there's a proclamation by Ruth that is still used today as ndiye telenga verse 14 ndiye tinaomba verses awiri osada ndi verse 16 Ruth 1 verse 16 anafotokoza mawu ena ndaona ati no mawu amene angakhale anafotokoza ati amagwirisira ntchito kufotokoza zawo kwati ndano pomwe muzapita ine ndizapita, pamene muzakhala inenso nzakhala, pamwe muzafa inenso nzafa, inenso nzakwida pompo, anthu ana azakhala anthu anga, mulungu ana azakhala mulungu wanga. So Ruth amafotokoza meze kwa Naomi. So pafika chimene chaonatu ngakhale mmaukwati chimachitika chinati no anthu akamafotokoza mapangano awo kwati kunjako amagwiritsa ntchito mawu awa pa ukwati. Sinza no Ruth ndi Naomi anali pa ukwati ndi two lesbian. as part of marriage ceremonies. When the women return to Naomi's hometown of Bethlehem, they are forced to find a way to shelter their love within the patriarchal confines of Judean society. So through the direct So akuna no mene Ruth ndi Naomi atabwerera ku dziko la Israeli amafunika abise ndithu kuti iwo ndi ma lesbian. Ndipo chifukwa chimenechi anapanga plan yonena kuti ati ndani Boaz amafunika kukwatira ndani Ruth uja kuti azibisa kuti iwo sanakwatirane yayi kuti anthu asaziwe za chinsinsi chawo. So izi ni nyasi zimene anthu afotokoza zimene Bible mwibemo zimenezi. direction of Naomi, Ruth seduces Boaz, gets him drunk, becomes pregnant, and thus marries him. In queer lingo, you can make the case that Boaz serves as Ruth's beard. When Boaz and Ruth's child is born, the village women rejoice not at a son being mene Boaz anakhala ndi mwana ndi Ruth ati anthu anasanga osati kuno mwana wa Ruth wabada mwana ndani wa Naomi.
ngati utono ukwati wawo wa Rute ndi Naomi amafuna mwana ne Boazi anakhala ngati anapereka mwana kwa anthu komano banja lenini linapereka ndani pa Rute ndi Naomi. Born to Boaz, but a son being given to Naomi? So not only was Boaz the economic provider and beard to these women, but also the sperm donor to allow this lesbian couple to conceive a child. Love is never referenced between Boaz and Ruth. Number 4. Right, so then tioneni zeni za Bible. Chinachitika nchani kuti Naomi akapezeke ku dziko lina. Rute chapter 1 tisika mpaka 5. Now to know chapter 1 verse 1 mpaka 5. I don't know. Right. Ndawo kufotokoza nawo kuti Rute chapter 1 verse 1 to 5 ndipo masiku oweruza awo munali njala m'dziko. Ndipo munthu wa ku Bethlehem Yuda anamuka nakagonera m'dziko la Mowabu. Iyeyo ndi mkazi wake ndi ana ake amuna awiri. So ndikuona banja limene la munthu wa ku Bethlehem akupita ku Mowabu ifati mu Israeli muli njala. So apitako ndi mkazi wake ndi ana ake amuna awiri. Verse 2. Ndipo dzina la munthuyo ndiye Elimeleki ndi dzina la mkazi wake ndiye Naomi. Ndi mayina a ana ake awiri ndiwo Maloni ndi Kilioni. Ndiwo aku Efrata ku Bethlehem Yuda. Iwowa ndiwopo analowa m'dziko la Mowabu nakhala kumweko. So anthu akusamuka ifati kuli njala ku dziko lawo. Verse 3 anatuno ndipo Elimeleki mwamuna wake wa Naomi anamwalira natsala ndi iye ndi ana ake awiri. Nazitengera iwo akazi aku Mowabu, wina dzina lake ndiye Oripa, zake dzina lake ndiye Rute, ndipo anagonera kumweko ngati zaka 10. So anthu anakhala kumeneko zaka 5. Koma Maloni ndi Kilioni anamwalira onse awiri, motero ana ake amuna awiri ndi mwamuna wake anasiya kaziyo. So chikuchitika nchani? Maloni ndi Kilioni ana ake a Rute anamwaliranso pambuyo wake, anakhala kumeneko zaka chani? Zaka 10. Now muone nawo pambuyo pa ukwati umenewo sizikukambidwa kuti anthu amene analinso ndi ana sakukambidwapo koma ukwati amene wawo, right? Ndi chifukwa chake pamene Naomi pakutha pa nthawi tikaona mavideo muja Rute mwana wake atabwerera naye ku Israeli ndi Naomi, Rute atakwatira Boaz ndikhani mwana anthatani mwana wabadwira kwa ndani? Kwa Naomi. Okay, mwana wabadwira kwa ndani? Kwa Naomi. Zili ngati mene zilili ku Israeli mene amabwerera chinachitika chotani anthu amamuziwa ndani ku Israeli? Anthu amamuziwa Naomiyo. Rute amamuziwa inde koma anamuziwa kuzera mwa ndani? Mwa Naomi. Zili ngati atino anthu inuyo mwakwatira ndi muli ndi ndani? Muli ndi ana aja ndikukula, ine ndikukhala agogo. Mwana wana akabala mwana amene kwa inu akhala chizukulu, anthu pokamona mwana uja amati taonani kwa uje kwa bwana chani mwana azitchula inuyo. Mwaona amene zokhalira. So nkhani yake ndi imene anayitchulira. So anthu amene ali ma gays ma lesbians amangotenga nkhani nungu material amene ingafotokoze komano ife mwangali pachikhalire timateni usuntha izina pakuti tikopana mwana ndani mwana uja mwana pachikhalire yathu zimathaso kuteno. Alright, so tipitizeni kufotokoza nkhaniyo. Rute 1 verse 10 tisika mpaka 40. Anado ndipo ananena naye iyayi. So pa nthawi imeneyi chochitika nchani? Ku Israeli avatu kuli chakudya akubwerera ku Israeli. Naomi uja ndi amafuna atenge ana amene anakwatira ana ake amuna asikana aja. So ndipo bwerera njira Naomi anamba fotokoza nawo ndipo ananena naye iyayi koma tidzapita nanu kwa anthu akwanu. Verse 11 nati Naomi bwererani ana anga muzatengana nane bwanji ngati ndili nawo mimba mwanga ana amuna ena kuti akhale amuna anu. Nde Naomi amafotokozera asikana kuti akulu tabwererani koma basi inenso zoti ndingabale ana ena amuna kuti nemwe atani mwakwatire nawo. Funso langa ndi liti? Funso langa ndi apapa zikuonesa ulesbian ena olesa apapa ngati anthu awandi anthu onewa kuti anali pachibale ndi Naomi chifukwa anakwatira chani ana ake aamuna. Anali ngati apongozi awo, right? So munthu akunsata pongozi wake koma pachifukwa yenena kuti no ana ake anamwalira amunawo apongozi akuluakulu basi munthu nomasula mwamasuka bwererani sindingakubalera ana ena amuna mwanjira ena sipanali bible za lesbian ena aliwosa apapa
padakhale pa za lesbian nefundo iyi ndiyo panda nzeru ti akufotokoza papa. Verse 12 anati bwererani ana anga mukani pakuti ndakalambitsa ine sindikhoza kukhala naye mwamuna. Ngakhale ndikati ndili nacho chiyembekezo ndikakhala naye mwamuna usiku uno ndikubalanso ana amuna, kodi mudzawalandira akakula? Mudzadzilesa osakwatibwa? Iyayi ana anga, pakuti tachiwa kuposa chifukwa cha inu popeza dzanja la Yehova landitulukira. So Naomi amanati olondakhate ne ndakwatira ndati ndakhala ndi ana amuna, mungadikire mpaka akule ine okuzilesa mpaka zakula nawo basi osakuzakwatira. Maona. So Naomi amafotokozera azimayi mfundo kuti ayi taonani tabwererani, right? Verse 14 nakweza iwo mawu awo nalira misozi, ndiye Orepa anampsopsona mpongozi wake koma Rute anamkangamira. So chichitika machinano Orepa anaona komadi zomafotokoza Naomi nzoona pongoziwa ine ndikutani ndikubwerera. Koma Rute ndi amene anamkangamira ndani? Naomi. So mawu tino anamkangamira awa ndi mawu omwe anagwiritsanso ntchito pa Genesis 2 verse 24 tino munthu azasiya makolo ake amayi ake ndi bambo ake ndi kukakhala pamodzi ndi kuphatikana. Tikaona mu Hebrew mawu amene anagwiritsa ntchito kuphatikana ndi kukangamirana papa ndi ofanana. So anthu amangotenga pokhapo nati maona nkhani yaikulu ndi apo nditanayo ma lesbian iye akula kuti amene context ndi chani. Mawu amagwiritsa ntchito mu context mandipesanabe. So tikaona bwinobwino context yake nkhani nayo no Rute anaona tiye ine ndipitabe kuti ku Israel. Nkhani yaikulu ndi imeneyoyo osati kuti anayo ma lesbian ya tende ndikuona no mawu amene oti kukangamira anagwiritsa ntchito so pati 2 Mafumu 3 verse 3 akunati no koma anamkangamira zoyipa za Yeroboamu mwana wa Nebati zimene anamchimwisa nazo Israeli osalekaza nawo. So mawu amenewa ati koma anamkangamira zoyipa mwana Yeroboamu. So tikamuona tchimo zoyipa zinamkangamira Yeroboamu. So tikaona bwino panabe pokwata papa kukangamira kunthoza zatu no zinthu zili pamodzi sizikulekana. 2 Mafumu 5 verse 27 ati no chifukwa chake khate la Naamani lidza kumamatira iwe ndi mbumba yako chikhalire, ndipo anatuluka pamaso pake wakhate wambulu ngati chipale chofewa. So ati khate la Naamani lidza kumamatira. So same thing mawu kumamatira ndi mawu omwe akugwiritsa ntchito cleave, right? So tikamaona mawu oti cleave context ndiyofunikira kwambiri. Kodi akugwiritsa ntchito mutani khate lo linamkwatira Naamani kapena zoyipa zinamkwatira Yeroboamu Yorabimu? Ayi nkhani ndino zinakhala pamwe. So tikamaona sapapa Rute anamkangamira iye nkuthandiza kuti Rute sanabwererenso mbuye anapitabe kuti kujeni. So makosana I don't know kuti chimakhala chiyani. So tikaona mwino tendoneni Rute chapter 1 verse 15 mpaka 18 andano pamenepo anati taonani m'bale wako wabwerera kwa anthu akwawo ndi kwa Mulungu wake, bwerera umsate m'bale wako. So poyankha Rute akufotokoza kwa Naomi akufotokoza pa verse 16 andano nati Rute musandumirize kuti ndikusiyeni ndikubwerera osakusatani, pakuti kumene mukako ndi mukaso inenso ndi kumene mugonako ndigonanso inenso. Anthu akwanu ndiwo anthu kwa inenso ndi Mulungu wanu ndi Mulungu wanga. Manjira ena Rute akupitiriza anati yayi komene mukupita inenso nditandipita konko. Manjira ena akwaza apongozi ake anati yayi ifeyo ndife amodzi ife anja ukwati kumene unakhala pakati pa mwana wa Naomi ndi ndani ndi Rute. So tikamakamba za ukwati timagwiritsa ntchito mawu amene ifeyo ndi chani anthu awiri akukwatirana zimakhala zanati no iye amene for example ineyo ndakwatira na ndine munthu wokwatire anthu aka mkazi wanga akhalanso anthu andani anthu anga, right? Kumwe mkazi anga ukhala inenso ndikhala kuti konko palibepo za lesbian zinezo sapapa, right? So Mulungu wamkazi wanga akhalanso Mulungu wandani wanga timapemphera Mulungu mmodzi tonse ndife Khristu, right? So kumano mwanjira ina nzimayoyo anayotowa chimoaba apembedza milungu ina mwana anayamba kupembedza Mulungu wona, right? So taona nato mfundo iyi siyokwanira kufotokoza tene panayinso lesbian china chilichonse.
So tikaona bwino Lute chapter tikaona bwino Lute chapter 3 verse 1 anati ndipo Naomi anali naye m'bale wake m'bale wa mwamuna wake, ndiye munthu mwini chuma chambiri wa banja la Elimeleki, dzina lake ndiye Boazi. Nati Lute Moabu kwa Naomi, mundilole ndimuke kumunda ndikatole kunkha izingala za tirigu, kumtsate amene asandikomere mtima. Nanena naye, muka mwana wanga. So tikaona bwino Naomi amamwitana Lute mwana wake. So ubale umene unakwera pakati pa Lute ndi Naomi ndotino Naomi amatenga Lute ngati mwana wake, pamene Lute amatenga Naomi ngati ya mpongozi wake. Pamenepo za lesbian zinazochitika apa. Okay, so awo ndi maganizo anthu mwatikalowerenga Bible palokha zinthu zimafika. So palinso nkhani naso imene amafotokoza zakuti Davide mfumu imene analili wachinyamata anali pabwezi ndi mfumu Sauli, osati ubwezi otino amacheza mono anali ngati magay. So tione evidence yawo tiyani. Now, I'll admit, this one I've never heard of. Okay, tione mfundo imeneyi. Right, so Now, I'll admit, this one I've never heard of until I began teaching queer theology. In 1 Samuel, King Saul chooses David to be his armor bearer and to attend to him in private with soothing music. David seems to earn this position by his beauty, his bravery, and his gentleness as a musician. Historically, warriors were often accompanied by younger male companions who share in the adventures and the dangers of their lovers. Similar accounts of love between older and younger warriors are found. So, David amamimbira Saulo nyimbo ndipo anakwanisa mamimbira Saulo nyimbo chifukwa David anali wokongola umasana ndi talent. Ndi afotoza anati tikaona mbiri akonesa zithunzi zona mbiri zimaonesa anthu ambiri amene amapita ku nkhondo amakhala soti ndi magay. Now bodza lamba tena David amamimbira Saulo nyimbo pachabe. Tikaona bwino muno mbiri kungowerenga Babulo lanu pona nati David amamimbira Saulo chifukwa Sauli amagwidwa ndi ziwanda, ndi akamimbira nyimbo ziwanda zimatani zimachoka. Pamene zoti amayimbira na nyimbo kuti ngati magay ayi. Found in later stories of classical Greece, flower warriors in Korea, and samurai love in Japan. Things quickly become complicated for Saul when his warrior son Jonathan also desires David. So akona rati zinthu zinabalika pamene Jonathan anayamba kumfuna sonda David ngati akuchipereka chimene ngati chisanzo kuti Saul ayambe kumpha David naye David anayamba kupangana chibwezi ndi mwana wa Saul amene anali Jonathan. Zimene zili I don't know kuti Bible akuwerenga ndilitiro kumano izi nzaboza. But more on that in a second. Saul's jealous rage becomes the motor of the story's unfolding, calling Jonathan the son of a perverse, rebellious woman. You know that's not what he said. And accusing him of uncovering the nakedness of his mother, a reference to Leviticus 18. Yeah, avasumpa pamene pachitika bodza lina. Tikawerenga Bible 1 Samuel 20 verse 32 werenga. Anafotokoza anati anthu aona kuti wapanga proof that iyayi Jonathan anavundula maliseche amayi ake. Pamene apapa verse liwerenga 1 Samuel 20 verse 32 werenga anafotokoza kuti Saul anamulusira Jonathan nati iweyo ukuchititsa manyazi maliseche amayi ako. So anafotokoza kuti wavundulwa. Tikawerenga verse imene akuifotokoza Leviticus 18 verse 28 kanenera kuti usavundukule usavundukule manyazi kapena ya maliseche mkazi wa bambo ako. Panino ndi manyazi kapena maliseche achani abambo ako. So apa mavesi afotokoza mwachangu kwambiri kuti wakhalengera ambalisa munthu kumano nkhani zosemphana. Tikawerenga Leviticus chapter 18 verse 28 ni nkhani ina, zimene akamba 1 Samuel 20 verse 30 ni nkhani inaso.
right? So awafuna afuruza ndi muona but no Saul anamuza Jonathan ndino wachitisa manyazi maliseja amayi ako ndi tino basi zokuthandaza natino Saul amanawo tino Jonathan wavundulula manyazi a bambo ake mwanchitena Jonathan agonana ndi mkazi wake wa Saul amene ali ndani David, of which zaboza zonsezi. Anyways, by including this Levitical passage, the author is implying that Jonathan being with David is equitable to Jonathan sleeping with his father's wife. Following this uncomfortable dinner conversation, there are a number of occurrences where Saul seeks the death of his formerly beloved David, but during each of these occurrences, David seeks opportunities to demonstrate his own loyalty to his former lover. And so, I would fireman jini Sauli amafuna amuphe wokondera akakala amene anayingati mage David ono David akuonesa nati ayi nimakondani ndipo David amayenesa asamuphe ndani Sauli anene mamuna akakale. And ultimately, after his death, David sings a psalm of lament for both Saul and Jonathan. So, pamene anamwalira Saul ndi mwana ake Jonathan, ati David analira kuti no anayingati mikango awiri sunza tino amakonda oso awiri. Referring to both men as beloved and lovely. Number 3. Alright, tiye tioneni mfundo zimenezi. Tiye tioneni m'Bible 1 Samuel 8 verse 6 auti chani. Ndipo kunali pakudza iwo pamene David anabwera atapha Afilistiwo. Anthu akazi anatuluka m'midzi yonse ya Israeli ndi kuyimba ndi kuvina kuti akakomane ndi mfumu Sauli ndi malingaka ndi chimwemwe ndi zoyimbira. So anthuwa achokera kopha Afilisti, David akubwerera, Sauli akubwerera ndi anthu osatuluka chigulu chonse chikuyimba nyimbo ndi kuvina. Ndi verse 7 ati ndipo akazi anathirirana mang'ombe kuyimbira kwawo nati Sauli anapha zikwi zake koma David zikwi zake za nkhani. Sauli ayipira ndi David. So verse 8 ati koma Sauli anakwiya ndithu ndikunenako kunamuyipira nati kwa David anawaongera zikwi za nkhani koma kwa ine zikwi zokha chimperewera chaninso koma ufumu wokha. So Sauli anamba anatonana anthu akunena kuti no David anapha zikwi koma ine nangopha zikwi zokha. Nde Sauli jealous namba ora kubwera pafupi chimene chonatu no chimene chingasala pa chanatu no David ndo tatha utenga chani mfumu wanga. Mwanjirana ni zimene zimakhala kumalayi kunoko pakhati pali kansala ndi paliso chani MP. MP akamba kupanga ma bridge. MP nkhani yake ndikupanga malamulo ku parliament. Kofurukuzo parliament, right? Pamene kansala ndikuona zachitukuko zachani za mmudzi, right? So unaona tuno MP amaonda kugwira ntchito yonse ya kansala. Chifukwa chani? Fana mwapote kansala ujaga ngamopanga zitukuko mmudzi muja, right? Zinthu ndikumayenda ku council kuja chilaliye njani MP uja atengereda malo ake ndi chimene akopa ujeni. So chimene chikambangisa kuti no Sauli akwiye ndi David ndi chifukwa chena kuti no amaopa kuti David atenga ufumu wake osati kuti panali ubwenzi pakati pa iye ndi David imene ndi nyasi za mutu mwa anthu ena. Uno Bible sikufotokoza zimenezo. 1 Samuel 20 verse 27 ati no ndipo kunali tsiku lachiwiri mwezi utakhala David anasowekanso pamalo pake ndipo Sauli anati kwa Jonathan mwana wake mwana wa Jese walekeranji kubwera kudya dzulo ndi lero lomwe. 28 ndipo Jonathan anayankha Sauli David anandiwumiriza ndimulole amuke ku Bethlehem. 29 nati ndiloleni ndimuke chifukwa banja lathu lipereka nsembe m'mudzimu ndi m'bale wanga anandiuzisa ndifikeko. Tsono ngati wandikumera mtima undilole ndichoke ndikaone abale anga chifukwa chaichi sifika kugomera mfumu Sauli. Okay, verse 30 pamenepo Sauli anapsa mtima ndi Jonathan nanena naye iwe mwana wamkazi wa msuso ndi wopikisana. Sindidziwa kodi kuti wasankha mwana wa Jese kuzinyaza wekha ndi usi wa mayi wako yemwe So I don't know, sindidziwa kodi kuti wasankha mwana wa Jese kudzinyasa wekha ndi usi wa
wa mayi wako yemwe. So nkhani yakuli imene inachitika pa ndinena kuti David anapanga plan ni ndani ndi Jonathan kunena kuti akulu ineyo ndikuona kuti bambo anatha kundipha. David ayankhula ndi Jonathan, right? Ndi anapanga plan ya okay, ngati akufuna andiphe tipange plan. Ine masiku awa sindidya nawo pa phwando, right? Ndi bambo ake akafunsa mokwiya ndizo anawo kuti no uwafunsa uwazana kuti no ndabwerera kwathu kuti ndikapange nsembe. Akanati okay chabwe ndizo atafuna andiphe ndibwerera. Komana akakwiya ndizo atafuna andiphedi. So apapa plan imene anapangana Jonathan David ndi inde Jonathan amayankha zimene David anamuza. Ndi Saul anakwiya nati uona iwo azisangaika tuno wazinyasa weka. Manjine na Saul akuopa unena kuti David atenga malo ake, right? David atenga malo a Saul ndi Jonathan sazakhala siyani mfumu. Manjine anakhala ngati no Jonathan pokizana ndi David akhangara kuzinyazisa yekha. 1 2 akupangisa usiwa wa mayi wake yemwe. Manjirena akupangisa natu mayi ake akhale ngati osauka kapena kuchitisa manyazi mayi ake zimene zofotokozedwa apapa, right? So ndi zimene amafotokoza 1 Samuel 20 verse 38 tinawerenga ijo natu no. Then Saul's anger was kindled against Jonathan, and he said unto him, Thou son of a perverse and rebellious woman, do I not know that thou hast chosen son of Jesse to thine confusion and unto confusion of thy mother's nakedness? So aumuza akulu mwazinyazisa nokha. Mwabweresa chipirikiricho nokha maso muchitisa manyazi kapena usiwa wa mayi anu, right? So nkhani yake imene tikaona bwino mwene Leviticus 18 verse 78 awana kuti no usamavula atate wako ndi mayi wako ndiye mayi wako usamavula. 8 usamavule mkazi wa atate wako ndiye thupi la atate wako. So manjirena tikamona bwino amene twawerenga chizukulu chani mapanga translate literally komano mavesi achiwanda amenewo. So tikaona nkhani ziwirizi ndizosiyana, right? Tikaona context ya Leviticus 18 ndi context ya 1 Samuel 20 verse 30 sikukamba zoti no Saul anakuya kuti no David agona ndi Jonathan. Nkhani simene nkhani no Jonathan atenga mbali ya ndani ya David mwana wa Jesse. Pamene Saul afuna no Jonathan atenge mbali ya bambo ake. Nduna amuphe ndani David uja. So tikaona bwino 1 Samuel 26 verse 8 ndipo Abisai anati kwa David, lero Mulungu wapereka ndani wanu m'dzanja lanu. Ndiloleni nimpyoze ndi nkondo pamodzi kokha sindizamponya kawiri. Verse 9 koma David ananena ndi Abisai, usamuononge. Ndani adzamasula dzanja lake pa ozozedwa a Mulungu ndi kukhala osachimwa. So tikaona bwino tiona kuti no David atapita kumene Saul anali. Pamene Saul amasaka David chinachitika nchina kuti no analowa kumphangako ndikapeza Saul akuti akugona. Ndio amene anali David amata akulu atingo apha kamozi sindiphonya aso afera bomba. Komano David analesa unali usamuphe munthu ozozedwa ndani wa Mulungu. So David anali ndi ulemu kwambiri pa zinthu za Mulungu. Fatino Saul anali ozozedwa mfumu yachani ya Israeli. Saul anali ozozedwa pa nthawi imeneyi. Ndi David samafuna kuti aphe munthu otani ozozedwa. Koma tona ndipo mama ake David anayima patali na amafotokoza kumu yankhula amene anali kuteteza Saul kuti no akulu chida cha Saul chili kuti komanso utaonani kanjo ndaudula, right? So manjirena David amafuna amonese Saul kuti nomphekesa kuti afuna atenge ulamuliro wake pana mfumu ake soona iyayi. So nkhani eni ndimeneyo mukafuna kuyiwerenga bwinobwino mutha kuyipeza. Njosavuta kuimvesesa kungowerenga Bible lanu kuwerenga kandi zimona kuti nzabosa. Okay, so tikawerenga verse imene 2 Samuel 1 verse 21 mpaka 24 na kuti mapirino a Gilibowa paino pasakhale mame kapena mvula kapena minda yakutengako zopereka, pakuti kumeneko zikopa za amphamvu zinatayika oyipa. Chikopa cha Sauli monga cha wosazozedwa ndi mafuta. 22 uta wa Jonathan sunabwerera ndipo lupanga la Sauli silinabwezera chabe pamwazi pa ophedwa pa mafuta a amphamvu. 23 Sauli ndi Jonathan anali okoma ndi okondweresa miyoyo yawo ndipo ndi imfa yawo sanasiyana. Anali nalo liwiro loposa chimpankhanga, anali amphamvu kuposa mikango.
24 ana akazi na Israeli mulirire Sauli amene anakuvekani ndi zofira zokomesesa amene anayika zokomesa zagolide pa zovala zanu. So awa ndi maliro. Pa maliro munthu malira munthu. Davide ndi Jonathan anali ma friends. Madani okankhula nali Sauli ngakhala anaphedwa. Davide anali ndi chikondi chachikulu pa anthu amenewa ndipo akulira maliro, right? Zilingana tuno iniyo munthu nzanu amalira ndiye mukalira maliro anzanuyo, right? Ndiye pachifukwa tomukulira anzanuyo kukhala mamuna ndi bandeli ine ndinage. No, awa ndi maliro, right? Andi nkhani nawo tuno David anazatenga ana ake a Jonathan nzabwinobwino. Zilingana munthu ndi nzanu mwamalira inu nditenga ana ake ndikumalira bebe futu naliro osi pamenepopo, right? So nkhani ikutero ndithu tentipitirizeni. So amakamba zena no panaliso ndithu number 3 tendo namenepa ati Jonathan ndi David. So tione mfundo zimapeka ndizita. And David. Immediately after David's slaying of Goliath, Jonathan becomes very impressed with the shepherd boy, with scripture indicating that the soul of Jonathan was bound to the soul of David. Here, Saul's son forms a covenant with David. In doing this, Jonathan fulfills the role that was usually reserved for the older party in a same-sex relationship. Jonathan then takes off his clothes and hands them to David. In so doing, this has been interpreted as Jonathan... Alright, so tikaona mwino ati Jonathan anatenga chovala chake zida zake belt ndi kupasa ndani David. Tikuenenga 1 Samuel 8 verse 4. Sama nadazi mezi ndete anthu anayi wake. Sonza tuno ati Jonathan amakhanga akupereka ulemu kwa David atazikhala mkulu mu bwenziwo. Pano akuluakulu temanikani munakhalako pa chinyamata ma friends, right? Ma friends kwambiri nthawi zina amatha kunthandiza anzako. Tikaona bwinobwino anthu awiriwa Jonathan ndi munthu olemera kwambiri fati bambake ni mfumu kuchoka ku banja la chifumu. David mwanjira ina iliyonse si munthu odala kuchoka ku banja la chifumu. So pachifukwa ndi ma friends wina yakutenga zinthu zake kumupasa amati souvenir kapena timati remembrance. Tikakumbukira bwinobwino tili ku secondary tikakhala tikuzata form 4 tikumaliza aliyense apita kwake timatha kupasana zinthu kuti remembrance. Kodi zimezi ndete ndi magay. So anyway, stand bilizeni. So nkhani nema ufuruza neno atino David anakonda ndani? David anakonda Jonathan. Tikaona muno bwino kodi amuna awiri sangakondane, right? Kuti no ndi ma friends kumacheza limodzi kumachitana zabwino, right? Kodi ndete ndi magay, right? So zinthu zinazi anthu amazitenga kuti niyo amene akuganizira panopa ndimene Bible inalira. Removing the signs of his authority, his manhood, and stripping to a submissive manner. This covenant is mentioned a total of 3 times, with chapter 23 even reflecting that it was made before the Lord. When Saul's jealousy becomes wrathful, it is Jonathan who seeks to protect David from his father's murderous passion. Meeting in secret, Jonathan expresses his undying love for David, with a lot of kissing. From his father's murderous passion. Meeting in secret, Jonathan... 1 Samuel verse 20 mukangoerenga mwana zambiri zokambira panza bosi tenti ngoerengani 2 Samuel 1 verse 1 ado ndipo kunali tikerenga mmene papa 1 Samuel 18 verse 1 anatuno ndiwerenga chizungu. 1 Samuel 18 verse 1 says, And it came to pass when he had made an end of speaking unto Saul, that the soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Right? So, panthena papa mina unatika tikuverenga verse imene nchicho adano ndipo kunali pakusiriza iye kulankhula ndi Saulo mtima wa Jonathan unalimizana ndi mtima wa David, ndipo Jonathan anakonda iye monga moyo wa iye yekha. So pachifukwa tino Jonathan anakonda David monga moyo wa iye yekha basi panthena imene ndizokwanira ndi magay. Tikaona muno bwino pala anthena tuno tikaona bwino amathana tuno ndi anzathu timacheza nawo wano nkhanena kuti no ndiovutika kupeza kumatani kumavuta. Now anthu oteno aja zimakhala motani akakhala ndi mavuto achuma ali ndi
mavuto osiyanasiyana, iweyo makhala pa front ndikuwathandiza anthu achi. Ine ndakhalapo ndi anthu ena atuno sazibale yanga, ndasungapo anthu ena atuno sazibale yanga, mwachifa tino tinakumana kotumikira, ndondala munthu uyo atumikira bwino, afunika support, right? Kunthandiza munthu uja kugula malo, kunthandiza munthu uja kupeza zosowa za moyo uno, right? Osalifa ndiwe gay, kumana ifa tino ukufuna kuthandiza anthu ena, mtima wako ndabwino. So chimene chitika ndi Jonathan atakonda ndani? Akukonda David mungati mwaye. Tento nenewenda Roma 12 verse 10 no. Chikondano cha anzanu wina ndi mnzake mukondane ndi chikondi chenicheni. Musogolane ndi kuchitirana wina mnzake ulemu. So tikamona Roma 12 verse 10 pene pala kuti no chikondano chenicheni. Kodi akuthandiza no anthu akhale magay. Ai, sadana. So chikondi chenicheni pakati pa wina ndi mnzake. Ndikukonda nzako monga zikondera ndani iwe weka. Simene chinayiphunzitso cha Yesu. Tikonde anthu ena monga tizikondera nda ife tokha. So pepepo za ugezi nazizo sababa tikaona bwino pepepo zimenezi. 1 Samuel 18 verse 4 kamba no ndipo Jonathan anavula malaya yake anali nawo nampasa David ndi zovala zake ngakhale lupanga lake ndi uta wake ndi lamba lake. So akuti Jonathan anatenga zinthu zake nokupasa ndani David, right? So anampasa zinthu zili ngati adampasa lupanga lake, uta wake, lamba wake, zovala zake ndi zina zoyenera. So zina umatha umakhala ndi anthu nawo kuno zikuavutirapo. So tikaona bwino economic situation ya David ndi Jonathan nayi zosiyana. David amachoka ku banja laling'ono la Jesse, anayiwo sunga nkhosa, anayinso nyamata wang'ono kwambiri kuposa onse, right? So nana kuti no bwino tikaona bwino awapazochitika zina kuti no Jonathan pomona anzakeyo akumukonda ndi kumpasa zinthu zoti zikanthandiza. Chimozimozenso inuyo mukakhala muli ndi nzanu mwana zawo ndi osowa. Chimene chilinga chanu mumampasa zinthu zovala zanu, munamumpasa suti, kamumpasa laptop yanu, mumpasa phone yanu chani. Ndithanda zati ino ndinagay ngati. Ayi. Agada ya 5 verse 14 ndithanda zati yani. Pakuti mawu amodzi akwanirisa chilamulo chonse ndiwo uzikonda nzako monga uzikonda iwe mwini. So chimene apanga Jonathan uzikonda iye nzake monga ngati azikonda iye mwini. 1 Samuel 18 verse 7 no akuti pamene Jonathan David anapangana kuti anakonda iye monga ngati moyo wa yekha. So anthu anapangana. Tendo na Filipi 2 verse 1 ndi 12 ndi yani. Ngati tsono muli chitonthozo mwa Khristu, ngati chikhazikiso cha chikondi, ngati chiyanjano cha mzimu, ngati mphamvu ndi zisoni 2 kwanilisani chimwemwe changa kuti mukalingalire mtima zomwezo, akukhala nacho chikondi chomwe amoyo umodzi olingalira mtima umodzi. So Yesu akamba no tikwanirise chikondi chake. Paulo akulemba zimenezo no tikwanirise chikondi cha Yesu, tikhale ndi amoyo ngati umodzi olingalira mtima ngati umodzi. Tikaona bwino Jonathan ananamkondemo ngati moyo wa ndani wa yekha. So ife ngati akhristu kuonesa chikondi cha Khristu tikhale moyo ngati umodzi olingalira mtima ngati umodzi. Zotanza tikhale magay. Jonathan amukonda yemo ngati moyo wa yekha. So tinga Bible kuli masulira bwino munthu ana paibepo nkhani iliyonse yochitisa manyazi apa. Andi kuti tingamakamba za pangano limene anapangana da Jonathan ndi David, anapangana pangano lotani? Tiye tioneni nthawi inaso akupangana akuyankhulana David ndi Jonathan. 1 Samuel 20 verse 1 1 Samuel 20 verse 1 akuti ino ndipo David anathawa ku Nayoti mrama nadzanena pamaso pa Jonathan, ndachitanji ine ipa konga kuli kotani? Ndi tchimo langa la pamaso pa Atate anu ndi chiyani kuti amafuna moyo wanga? So David akukumana ndi Jonathan kuti ndawisa chani? Tchimo langa ndi lotani? 2 namuyankha usatero yayi sudzafa. Ona Atate wanga sachita kanthu kakakulu kapena kang'ono osandizisa ine. Atate wanga azandibisira chinthu chimenechi sikutero ayi. So Jonathan akamuza David ide akusizoti mufa yayi, bambo anga afuna panga chinthu amanduza kaineyo. Verse la jana. Ndipo David analumbiranso nati, Atate wako dziwatu kuti wandikomera mtima. Nati Jonathan asadziwe ichi kuti angamve chisoni, koma pali Yehova
ndiponso pali moyo wako, pakati pa ine ndi imfa pali ngati phazi limodzi. 4 ndipo Jonathan anati kwa Davide, chilichonse mtima wako unena ndidzakuchitira. So apanga pangano anthu awiriwo, pangano akuti chani? Yes, 5 nali Davide kwa Jonathan, onani mawa mwezi ukhala ndipo ine ndiyenera kupita kukadya kwa mfumu wosatsala, koma undilole ndibisale kuthengo kufikira tsiku lachitatu madzulo ake. 6 atatu ako akandifuna pang'ono ponse unene kuti Davide anandiwumirira, ndimulole athamangire kwawo ku Bethlehem pakuti kumeneko kuli nsembe ya pachaka cha banja lawo lonse. 7 tsono akati chabwino, kapolo wako adzakhala ndi mtendere, koma akapsa mtima uzindikirepo kuti anatsimikiza mtima kundichitira choyipa. 8 chifukwa chake uchitire kapolo wako zokoma mtima, popeza wachititsa kapolo wako kupangana nawe pangano la kwa Yehova. Koma ngati kwa ine muli choyipa chilichonse undiphewekha, udzapita nane bwanji kwa atate wako. So Davide akumuza Jonathan akulu, ineyo eti tipangeni pangano. Apo ukafunse bamba kuti no akakufunsa kuti ineyo kuphwando kukulibeko chifukwa mfano pamene nthawi kuti no Davide sinanga anapha Goliath, anatenga mwana wa Sauli kukhala mkazi wake. So Davide amafunika kuti no azipita kumkadya nthawi yake yokhazikika. Ndi Davide ndati nthawi imene ndisowa ndibisala ku daka ufunsa Davide ali kuti akakwiya uziwa kuti afuna andiphe, koma anati anza abwinobwino uziwa kuti ndisafuna tala andiphe. Ndi Jonathan ndiye anagwizana ndi Davide atakulu, koma musandipereke kwa adani, ngati mukuziwa kuti no mundipereke ngondiphera anthu ndipati pano paso pangano imene wapanga ndi Jonathan ndi Davide sizamageya. Ine pangano logwizana kuti no ndidzateteze mwako mongati moyo wanga, right? So tikaona bwino nkhani zimandipesa chisoni ndikamawerenga. Na pali nkhani inayopesa chisoni kwambiri akuti msilikali wachi Roma uja ndi wantchito wake anayinso mageyi. Awampe pamene panandipesa chisoni kwambiri. Tiye tione pamenepa. Warrior love continues in the New Testament. In the Gospel of Matthew, a Roman centurion comes to Jesus to ask for aid for his beloved servant. The Greek word used to describe the servant is pais, a term regularly used in Hellenistic literature to designate the younger beloved of same-sex love. Alright, now, notice zimene afotokoza apapa. Ati mawu amene akugwirisira ntchito za wantchito ndi pais. Now, mawu paisiyo sana fotokoza nato no amene akugwiritsa ntchito mu strong concordance. No. Amagwiritsa ntchito mu Hellenistic literature. Hellenistic literature is not part of the Bible. Mandipesa inepe. So zilingana kuti no mawu kuti dog, eri tikamena mchizungu. Okay, ningofotokoza mawu kuti kape, right? Mawu kuti kape kuchinyamata timathandiza munthu amene alibe ntchito. Moni tikaona bwino kape ndi chitsulu kandi chida chine chamagwiritsa ntchito opangira yani kachaso. Mandipesa inepe. So anthu akutenga mawu tino tikapita ku Hellenistic literature amathandiza nawo tino pais ndio tino ndiwe yani ndiwe wachichepere mu mageyi, right? Pamene tikapita ku Bible tifuna kupita ku strong concordance kuti tikamvesa kuti pais awathandiza yani. So tiona strong concordance kuti zimafotokoza nzabuza Bible mwibe represent of same-sex love. The fact that a Roman in this scene pleads to a Jew would have been seen as unconventional, particularly since as a soldier, his role was to rule, control, and dominate. This gives us character insight into how little this centurion regards his social norms. Jesus' response is interesting, explaining that in all of Israel, he has not seen such faithfulness. Now, at first glance, this response can easily be interpreted as Jesus approving of the soldier's faith in Jesus. But why not suggest that Jesus' reply may have actually been about the soldier's faithfulness to his slave? So, akuti no akamafotokoza za pais. Ati anamuza no nkulu mu Isai Mose Matthew 8:10 sinonepo chikhulupiriro ngati chimenechi. Tifaona no Yesu ananena kuti akulu ndibwera ku nyumba kwanu. Nanali ayi ingonena na mawu zichitika. So Yesu akuti ayi imene tafotokoza nchimo Yesu sakamba za chikhulupiriro cha nkulu, akamba za kuti nkulu anali kukhulupirira kwambiri kwa nyamata yake mwangati iye wage. Amene sanami anthu aka Bible sizilamawerenga motani. Mono tikaona bwino mwino nkhani ile pamenepo
Yesu amadabwa chikhulupiriro cha mkulu kuti mkulu samafuna Yesu apite kwawo, amafuna Yesu angoyankha mawu zichitika. Ndi Yesu amadabwa chikhulupiriro chawocho, nkhani siziti mkuluyu Yesu amadabwa kukhulupirira kwake kwa ngenzi ake. Ayi. Marking on a love for a beloved that risks humiliation and danger to restore the beloved to wholeness. I can certainly... So akuti Yesu amadabwa kuti mkuluyu Muroma anabwera kuzagwadira mu Yuda, kungoti apangise ona kuti ati amadabwa kuti mkuluyu amafunika anagwadira kwa Yuda zimene zinali zochitisa chani, zochitisa chidwi. Within the context of warrior love, as well as the fact that centurions weren't permitted to marry women during their terms of service, Jesus' endorsement of at least certain forms of same-sex love becomes evident here. Jesus approves of love that includes unswerving loyalty and care of lovers for their beloveds. He did not shun his gay believers, but instead help them. Now, before we get to our last couple, here's an honorable mention. Warrior love continues. Before we get to our last couple, tikaona nkhani akufutazana Yesu ndithu anasemikiza ukwati kapena chikondi pakati pa centurion ndi Jew. Now tikaona bwino nkhani ndi achibwana. Tiyentoneni bwino Matthew chapter 8 verse 5. Atuno ndipo pamene analowa mkepenawo anadza kwa iye centurion nampempha iye nati, Ambuye, nyamata wanga aligone nyumba odwala manjenje ozunzidwa kuposa. Ndipo Yesu ananena naye, ndifika ine ndizamchiritsa iye. So munthu abwera kwa Yesu, Yesu akulu tiyeni ndikamchiritse. Ndemonino verse usatira Matthew 8 verse 8 anati, koma centurion anavomera anati, Ambuye, sindiyenera kuti mukalowe pansi pa chindi langa iyayi, koma mungonena mawu ndipo adzachiritsidwa nyamata wanga. 9 Pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro, ndili nawo asilikali akundimvera ine, ndipo ndinena kwa uyu muka namuka, ndi kwa wina idza nadza, ndi kwa kapolo wanga chita ichi nachita. 10 Ndipo pakumva ichi Yesu anazizwa nati kwa iwo akumusata, indetu ndinena kwa inu, ngakhale mwa Israeli sindinapeze chikhulupiriro chotere. So Yesu akunena kuti mu Israeli monse sindinapeze chikhulupiriro chotere. Kodi athandiza chani? Nkhani yakuti Yesu amavesa kuluya amavesa amene Yesu amagwirira ntchito. Yesu ayina ndi ulamuliro wonse, right? Yesu akangoyankhula mkulu amakhulupirira kuti munthu atani achira. Ndi Yesu anati mu Israeli monse sindinapeze chikhulupiriro chotere. Sauthandiza kuti munthu amakhulupirira kwa ngenzi ake iyayi. Even verse yosatira ifotokoza bwinobwino. Verse yapanati ndipo ndinena ndi inu kuti ambiri akummawa ndi akumadzulo adzafika nadzakhala pamodzi ndi Abrahamu ndi Isake ndi Yakobo ndi ufumu wakumwamba. 12 Koma ana awo aufumu atatayidwa ku midima wakunja, komweko kudzakhala kulira ndi kukuta mano. 13 Ndipo Yesu anati kwake, ndilo pita, ngakhale kwa iwe monga unakhulupirira, ndipo anachiritsidwa nyamatayo nthawi yomweyo. So nkhani yaikulu ndoti monga munthu anakhulupirira chani? Anakhulupirira kuti munthu atani achiritsidwa. So angamba zakukhulupirira kwa munthu kwa ngenzi ake ayi. So kwiye theology ndi theology yopsa kwambiri imene imakutenga mawuwo osamvekesa amene context ilili, kungowatenga mawuwo ndikungowaphulisa kuti akamvekese za chigay. Even tikaona mauti paisi amene anagwiritsidwa ntchito paisi, tikawerenga bwinobwino akukamba za anyamata amene wamenyedwa ndi zinthu, right? O kapena mkazi kapena mwana amene ali kapolo kapena wantchito, kapena mwana amene akutumikira mfumu, right? Kapena wantchito, kapena wantchito amamuna. So akapapoza kuti ndi wagenzi ake ayi. Mawu amene akupezeka mu strong concordance oti paisi amene anagwiritsa ntchito kufotokozera za wantchito wamkulu amene. So akamapoza chigay koma ndi ku Hellenistic literature amene anthu amene apanga quote paisi amagwiritsidwa ntchito choncho. Waona kuti kaona mu Bible amene akugwiritsidwa ntchito sakugwiritsidwa ntchito
mwachigame na muli musiya. Right? Nkhaniyo si ukamba zimene. So pali nkhani imene amafotokoza There's an honorable mention. Mary ya Maria ndi Martha ati anayi ma lesbian. and Martha. Many queer theologians have argued that since these two women lived together without any mention of a husband, that they may not have actually been sisters, but instead a lesbian couple. That's an interesting proposal, and it's worthwhile then to point out that Jesus was a friend, not enemy to these women, but I find that there's no evidence to suggest anything romantic or sexual took place between them. That's not to say that they weren't lesbians. There's just no information to work with, so we're going to move on to our number one. Number one. So akuti Maria ndi Marita ifana makhala imodzi sizomwapuza obala ndera anthu anali majani anali ma lesbian. Now akika zithu ziwirizi kodi ino akuti Maria ndi Martha anali ma lesbian. Kumano Bible chimenechi chimbible ene sende kumanga refute. Yohane 11 verse 1 anakuti nokuma panali munthu wodwala Lazaro wa ku Betania wa mudzi wa Maria ndi m'bale wake Marita. So Maria ndi Marita naye pachibale ngati munthu wa Mulungu wake. Koma Yesu anakonda Marita ndi m'bale wake ndi Lazaro. So Marita ndi m'bale wake ndi Lazaro osana naye pachibale. Verse 20 pamene pa Marita pakumva kuti Yesu ali nkudza anamuka kukakumana ndi iye, koma Maria anakhala m'nyumba. So Marita ndi Maria anthuwa anali pachibale naye ma sisters pamene uza lesbian zina zonse izo za m'mitu mwa anthu. Now mfundo iyi ati Yesu anali intersex. Tikamakamba za intersex ndi munthu amene ali ndi ziwalo zonse ziwiri. Ichi ni yonyasa kwambiri chimene anthu amachifotokoza magezi. Aniteka video yambirira ya homosexuality ndi LGBT anabweresa mavesi wandu kwaika pamenepo ngati comment. Mukakaona ma videos mu series ya masiku au mapita nthawi mukaona ma videos ambiri atatu munthu amapanga paste pa comments ake amene wawa fundo zimene zili mu video iyi. So nanarayi ndiziyankhe zimenezi. Jesus could have been intersexed. Since Jesus was born with no male interaction, some queer theologians have suggested that Mary could have been intersexed, born with a female body but with XY chromosomes, enabling her to reproduce without outside male influence. Simply speaking, a woman with two X chromosomes cannot conceive a baby boy without the aid of a Y chromosome. Disagree with this belief on Mary? Well, then how about the suggestion that it was Jesus who was intersexed, or born female and then transitioned later to male? This may shed light on why Jesus broke traditional gender models of behavior. So akufotokoza kuti Yesu anabadwa ngati sikana kenako anasintha kuzakhala mnyamata. Ati nkona Yesu amapanga zinthu zachi zimayi ngati kuchapa mapazi a ophunzira ake kumakhala pamodzi ndi azimayi ndikuwatenga ngati azimayi ndofana ndi azimambo. Custom by treating women as equals, calling a male follower his beloved, teaching a message of love and acceptance for all, while hanging out with the marginalized. In addition, in John's gospel, he assumed an unmasculine role when he washed the feet of his disciples, which was a role relegated to women or slaves. And in Matthew, he even spoke about the acceptability of men becoming eunuchs for the kingdom of God. Maybe you've never taken a moment to think about the science behind the virgin birth, simply ruling it as a miracle without further exploration. But there's nothing wrong or even sinful with at least considering Mary or Jesus in these ways. After all, God transcends gender. Number 6. So, tikaona mwene mwene ntendo ene Bible yang Luke 1 verse 30. Kodi Maria anali intersexed. Kodi anali ndi ma XY chromosomes. Nakatha kubereka mwana wamamuna payekha popanda azimambo kapena Yesu anabada wachikazi kana anamba kusasintha osakhala nyamata. Bible kuti chano Luke 1 verse 30. Ndipo ngelo anati kwa iye usaope Maria pakuti wapeza chisomo ndi Mulungu. Pero ndipo taona udzakhala ndi pakati nudzabala mwana wamamuna nudzamutcha dzina lake Yesu. Right? So Bible kunati no Maria asaope ya ifayani abala mwana wamamuna. Yesu Bible kufotokoza Yesu ni mwana wamamuna. Sizoti anabada ngati mkazi kana komasintha ayi. Lero jani
iye adzakhala wamkulu nadzatchedwa mwana wamkulukulu, ndipo Ambuye Mulungu adzampasa iye mpando wachifumu wa Davide atate wake. 33 ndipo iye adzachita ufumu pa banja la Yakobo ku nthawi zonse, ndipo ufumu wake sudzatha. Now tioneni yankho limene Mariya akupereka verse 34, Luka 1 verse 34. Koma Mariya anati kwa angelo, ichi chidzachitika bwanji popeza ine sindidziwa mwamuna? So mwanjira ina Mariya akuzindikira kuti iye akhale ndi mwana, afunika akhale pamodzi ndi mwamuna. So Mariya akuti ine ndine namwali sindiuza mwamuna, so akufunsa tizitheka bwanji magezi ati ayi anali ndi ziwalo zonse ziwiri iyayi. 35 ngelo afotokoza, ndipo ngelo anayankha nati kwa iye, Mzimu Woyera adzafika pa iwe ndi mphamvu ya wamkulukulu idzaphimba iwe, chifukwa chakenso choyeracho zabadwa chidzatchedwa mwana wa Mulungu. So akuti zizichitika kudzera mu choziza cha Mulungu. Pamene tikaona magezi wafuna tikupangise ife tikhulupirire iyayi Mariya anali ndi ziwalo ziwiri. So ili ndi boza la mkunguniza. Kungowerenga Bible palokha zimvekera kuti izi ndi boza. So pali ndithu fundo zina zonyasa, mfundo izi timanga unachita kuwira amene amazifotokoza. Komano tikamana fundo zimene zizi chifukwa yani tikupanga fundo zozimanga analyze, chifukwa ndi fundo zimene anthu akugwiritsa ntchito kuwapanga confuse anthu, kuwasokoneza anthu kuti akhale mchitidwe wa mageti. Ona mazibusa afotokoza izizi kwa anthu walalikira. Tioneni fundo zomaliza. In the Gospel of John, a disciple whom Jesus loved is introduced at the Last Supper account. Here he is referenced as being in the greatest physical proximity to Jesus, that is, reclining on his breast. So, I would know pakudya komaliza kuti otsatira Yesu amene ophunzira amene Yesu anamukonda. Kungukizira wari ophunzira amene Yesu anamukonda ati basi ndi magame amenepo. Faya na ophunzira amasamira Yesu pachifuwa. Basi ndi gay basi. Na tikaona bwana muno nkhani tonala kuti ophunzira amene anali wang'ono wachepere pa osewa. Right? Ndete tikaona bwino ngakhale Yesu anaosa amadza kwa iye. So zilingadano muli ndi ma friends. Ndi pali wina akachepere kwambiri kwa ose. Manjirena mumpanga treat mosiyana. So ophunzira amene akuchera tuno wema Yesu anamukonda. So Prior to the supper account, this man had never been mentioned before, and now that he is, he's never given a name other than the disciple whom Jesus loved. Now, this is such a peculiar label, considering how he also shows up at the foot of the cross, is present at the empty tomb, and is even the last person ever referenced in this gospel. Don't you think he deserves a name? I can't help but think back to a time where I was engaged to be married to my husband. So now the moment how many I don't know get up if I subantanda baja I don't get us over many su anauga one moment how many it's like bali fire ndi anamba photos alati nkulu inaiso amene amakwata ndi mamuna ake maye samatchula kuti mamuna wa mwana wanga maye kamukirawi ndi nzake uyu ndi akamafotokoza awi ndi nzake uyu ndasamatchula. So awusonza no ati zikusonza ndi wa game munthu pali na Yesu sakutchulidwa angona ndi ophunzira amene Yesu anamukonda. Nkhani ngene imeneyo tioneni. A name? I can't help but think back to a time where I was engaged to be married to my husband and how my mom would introduce my fiance to other people as my friend, never using the label fiance or boyfriend, and sometimes today I even catch her not even using the word husband. This shows an obvious discomfort surrounding how others might react. Could Evangelist John or even the early church have had similar discomfort with Jesus having a boyfriend? With that said, why doesn't he appear anywhere in the first half of this gospel? Did Jesus intentionally keep this man hidden from the crowds until this Last Supper evening? Could Jesus have felt that since he was aware that it was time for him to be killed, that there would no longer be any point in keeping his beloved a secret anymore? So our photos are no opposite amene anali ngati gay amene amakonda ndi Yesu. So arifari Yesu amana rafa amana ndikabuluni nthakauza anthu azamu nthamini mankonda. Sinzana kuti no Yesu amapanga zinthu zina munseri ngati zikuchitika munseri ndiyoti ndi chimo basi limene. So
tikamaona theology yakwiye ndi theology yonyansa kwambiri chifukwa timapangisanso Yesu akhaleso mpulumutsi amene sitingathe kumulandira kumvesesa. Yesu amapanga zinthu zina kuseri kumbali kuti anthu asadani asamuziwe, right? But a secret anymore. Following the Last Supper in the Gospel of Mark, there is a brief story about an unnamed follower who was sleeping naked in the Garden of Gethsemane, not too far from where Jesus prayed. Some scholars have suggested that this person may have been that same beloved disciple. Alright, so akufuna zatino akuti mu Gethsemane naye mwina munthu amagona osavala. Ndakufuna za mwina uyu amene amagona osavala ndi yemwe uja kumano tikaona bwino muno m'Bible munthu amene sizoti amagona osavala yayi. Anayi munthu oti anavala nsalu yokha nkanjo. Munthu amene anavala nsalu yokha nkanjo. Ndiye pobwera anthu amene amagwira Yesu. Pobwera atagwira Yesu amafuna agwire Yesu iye. Ndiye anathawa ndipeza chinsalu chimene anavala chija anangochitaya. Musazovala za anthu nthawi imene amavala ngati mikanjo. So chinsalu chimene anavala nkulu anachitaya ndikuyamba kuthawa maliseche. So akuti yayi munthu amene amagona maliseche. Mwankani Bible sikuyamba kuti amagona maliseche ya mu Gethsemane. Andiso munthu amene si ophunzira uja ndi munthu wina. Ana Bible ngoti munthu wina. That John refers to, as this would have been an hour or so after the Last Supper. But again, there's no real evidence to support that theory for sure. The beloved disciple's next appearance in John is at the foot of Jesus' cross, alongside a group of women whom Jesus was close to, including Mary Magdalene and Mary, his virgin mother. At that moment, Jesus asks this disciple to care for his mother, and likewise asks his mother to treat his beloved as her son. Here, Jesus is telling his mother that this man is her family now. Why him? At the end of the gospel, Jesus tells Peter to care for his sheep, while reserving for himself alone the care of his beloved. Or in other words, Peter, you go take care of my church, I'll take care of my partner. Historians believe that the author of John's Gospel was a Jew himself, writing around 95 AD to a particular group of Jewish Christians who were excommunicated from their synagogues. In other words, John wrote to a group of people who were rejected by their church, an experience that LGBT people can certainly relate to. And Sade Yohana amalembera pa anthu amene anachoseda mu Chiyuda chimozimozi anthu amene ali achi LGBT nawo samachoseda samumpingo ndi zikufanana. Anyways, given that John's Jewish audience knew the Hebrew scripture story of David and Jonathan, I'd like to propose that this gospel presents Jesus as a new and improved David. This would be theologically sound, since Jewish messianism was based on the belief that the ultimate savior was going to be a descendant of King David. With that said, Catholic tradition has suggested that the identity of this beloved disciple in this gospel may have been John the Apostle. John, of course, is short for Jonathan. So whereas Old Testament David and Jonathan had a love that prematurely came to an end on a battlefield, the love between Jesus as the new David and his beloved Jonathan transcends the battlefield of sin and death through the resurrection. And so akuti mogale David anakondana ndi Jonathan koma chikondi yawo chinafera mene Jonathan anafa ku nkhondo ati kumene kuli Yohane amene akumira Jonathan fati Yohane ndi short ya Jonathan munchezongo Jonathan. Anyways, ndawo tino Yesu amene mwana David chikondi yake chikupitirira ndi Yohane. Yes. What an interpretation that would be within the larger message of John's gospel, that queer love can be an example of divine love. And this would also provide for us an historical explanation as to why Jesus never married. In conclusion, the bottom line is this. No one's sexuality is ever discussed in the Bible because, let's face it, what we call heterosexuality was and is the norm and thus the default when it comes to interpretation. I'm not here today to finalize the claims that any of these people were gay. I'll leave that up to the individual reader.
Ultimately, I believe this though. The fact that Jesus' sexuality is left ambiguous is a good thing, because it allows him to be a Christ that is universally relatable, whether you are heterosexual, homosexual, or anything in between. So tentoneni kuti zimene ziona kuti motani. Yohane 11:5 ati koma Yesu anakonda Marita ndi m'bale wake ndi Lazaro. Now koso ndona kuti no kumene Yesu anakonda Marita panali ubwezi pakati pa Yesu ndi Marita ndi m'bale wake Lazaro ndi m'bale wake. So Yesu manjira ina akakuti ka Bible kakuti Yesu anakonda wakuti nditi basi panali ubwezi. Kodi Yesu amakonda ndi anthu angati? Mulungu anakonda dziko lapansi kuti anoti mwana wake. There is nothing gay about that, right? So anthu angopanga zinthu osamvetsetsa kuti zinthu zikutanthauza chani. Marko 10:17 ndipo pamene iye anatuluka kutsata njira anathamangira munthu namugwadira iye nafunsa mphunzitsi wabwino ndidzachita chiyani kuti ndilandire moyo wosatha. 20 ndipo iye anati kwa iye mphunzitsi zonsezi ndazisunga kuyambira ndili mwana. 21 ndipo Yesu anamuyang'ana namkonda nati kwa iye chinthu chimodzi chikusowa, pita gulitsa zonse uli nazo nuzipereke kwa aumphawi ndipo chimodzi akhala nacho mwamba ndipo ukadze kuno unditsate ine. So munthu ameneyo anali wosiyana ndi anthu onse amene anabwera kwa Yesu. Fatino ati Yesu anatani amamuyitana kuti akhale wonsatirayo. Mwanjirena mkulu ameneyo chongo chomwe amafunika akhale ophunzira akandani wa Yesu mwanga ndi madisciples ena aja. Koma mawu amene akugwiritsa ntchito ndi Yesu pomwe angane anatani anamkonda, right? Tikamaona mission yake Yesu pa dziko lapansi, Yesu amakonda anthu onse amene amatani amafuna kuwapulumutsa. Ndi chikondi chimene chimapangitsa Yesu Khristu abwere pa dziko lapansi kuti ngonda inu ndine. Yesu anakonda Lazaro, Marita ndi banja la Ifaya. Nthawi zambiri amakhala pamodzi ndi iwo, amacheza nawo, right? So tikangamba kuti Yesu anakonda basi ndati ndi magay, no, right? Kuluyo adakhale nosatira Yesu bwezi adakhalanso naye ophunzira amene Yesu Khristu amatani amakonda, right? Yohane 13:23 koma mmodzi wake wa ophunzira ake amene Yesu anakonda anali kunsamira pa chifuwa chake. So Yohane 13:23 pamene akutiuza ife nawo tuno ophunzira amene Yesu anakonda. Ophunzira amene Yesu anakonda ndi ati magays afuna atonesana tuno ophunzira amene samaziwika anangotulukira pa nthawi imeneyi. Ati Yesu anangotulusa mkulu amene pamene fada amazada ndikufa anthu athauzano za amene ndimakondayo kuti ndi magay. No, nkhani simeneyi atende kupitiriza kuwerenga. Yohane 19:26 anati no pamenepo Yesu pakuona amake ndi ophunzira amene anakonda ali kuyimirirako ananena kwa amake, mkazi ndaona mwana wanu. So tikaona muno Yohane 19:26 woyamba obadwa pa munthu ndi amene amafunika ayang'anire anthu onse. Tikaona muno bwino tunati Yesu anali mwana woyamba wa ndani wa Mariya. Tikaona muno moyo wa Yesu bambo ake Yosefe akuthupi ameneyo anakhala naye Yesu amatchulidwa kumayambiriro. Mono tikaona magospel aja sakutchulidwa aso mwanjinene ndikuzano anatani anafa. Koma apa tikuvesa kunena kuti chani? Tikuvesa kunena kuti chimene chikuchitika apa nchinena kuti Yesu ifatiyo ndi mwana woyamba obadwa wa Mariya ndi amene amafunga yang'anire mayi ake pamene akufa. Akufa anapereka mayi akeyo manja mandani mwa ophunzira ake amene ali ndani ali Yohane. Anenge ili pamene pandimeneyo. Yohane 20:12 pomwepo anathamanga nadza kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira wina amene Yesu anakonda ananena nawo anachosa Ambuye kumanda ndipo sitidziwa kumene anamuyika Iye. So ophunzira aja atakaona manda ake a Yesu kuti kulibeko azimaja anathamanga nawo za ophunzira ndi ophunzira amene Yesu anamukonda. Kodi ophunzira amene ndiye kuti 148 akuti yani iye osakonda sazindikira Mulungu chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Tikamakamba sakhalira Mulungu tikamona Yesu Khristu atabwera pa dziko lapansi anabwera zonesa khalira chani lawo Mulungu ndiye chani chikondi. So tikamona bwino Yesu anakonda Marita, Lazaro, Mariya. Yesu anakondanso sungujuma. Yesu padanso ophunzira amene Yesu anakonda chifukwa chani Yesu anali ndi umulungu. Yesu amaonesa chikondi cha Mulungu. Chikhalidwe yake chenje ndiye chani ndiye chikondi. Kodi ophunzira amene Yesu anakonda anangobwera ndithu kumapita nthawi kuti Yesu akumuonesera. Yohane 20:2 ati yani pomwepo
anathamanga nadza kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira wina amene sanamkonda nanena nawo, anachosa Ambuye kumanda ndipo sitidziwa kumene amunamuyika iye. Verse 3, anatuluka tsono Petro ndi ophunzira winayo nali kupita kumanda, koma anathamanga onse awiri pamodzi, ndipo ophunzira winayo anathamanga naposa Petro nayamba kufika kumanda, ndipo mmene anawerama chosuzumira naona nsalu zabafuta zitakhala komatu sanalowamo. Right? So tendipilizeni 100 verse 7 ati chani? Pamenepo ophunzira uja amene Yesu anamkonda ananena kwa Petro, ndiye Ambuye. Simoni Petro pakumva kuti ndiye Ambuye anaziveka malaya pathupi pakuti anali wamaliseche, naziponya yekha nyanja. Tsono Yesu atafa ndikuwaonekera anthuwa, anthu anapeza abwerera mbuyo apita kuti kunyanja. Ndi Yesu anaonekeranso kwa iwo pa mchenga wa nyanja. Ndiye ophunzira amene Yesu anamkonda anamuza Petro, toona ndi Ambuye. Ndiye Petro anagwera madzi nthawi kosambira kubwera kuti pa mtunda. Tiyeni ndione Yohane 21 verse 20 chitika chani. Petro mmene anachauka anampenya ophunzira amene Yesu anamkonda ali kutsata, amenenso anasamira pachifuwa pake wamgonero nati, Ambuye, ndani iye wakupereka inu? Ndiye ndipilizeni Yohane 21 verse 21 akuti, pamenepo Petro pakumuona ananena kwa Yesu, Ambuye, koma nanga uyu. Okay, so tikamaona pa ngonero ophunzira amene Yesu anamkonda anamusema iye, ndi paja Yesu anati mmodzi mwa ana azandipereka. Ndiye ophunzira achanafunsa ophunzira amene Yesu anakonda kuti amfunse Yesu kuti no atampereke ndani. So ophunzira anafunsa, ndani iye azapereke inu? Ndiye Petro pofunsa pa verse 21, pamenepo Petro pakumuona ananena kwa Yesu, Ambuye, koma nanga uyu. Verse 22, Yesu ananena naye, ngati ndifuna uyu akhale kufikira ndidza ine, kuli chiyani ndi iwe? Undisate ine iwe. 23, chifukwa chake mawu anatuluka kufikira kwa abale kuti wophunzira uyu sadzafa. Koma Yesu sananene kwa iye kuti sadzafa, koma ngati ndifuna iye akhale kufikira ndidza, kuli chiyani ndi iwe. 24, yemweyu ndiye ophunzira okuchita umboni za izi, ndipo analembera izi, ndipo tidziwa kuti umboni wake ndi woona. So ophunzira amene Yesu anamkonda ndiye ophunzira okuchita umbonizi, ndipo analembera izi. So ophunzira amene analemba buku la Yohane ndiye amene Yesu anamkonda. So tikamona bwinobwino, Yohane anali ndi Yesu kuyambira liti? Anali ndi Yesu kuyambira utumiki wake kuyambirira. Yohane anali mmodzi mwa ophunzira Yesu kuyambira anakubatizira Yesu mmene amasankha ophunzira. Yohane anali mmodzi mwa iwo. Zoti Yohane anangobwera pa nthawi ya ngonero omaliza kuti no ndikufa basi nonesani nege. Ayi, Yohane anali ndi Yesu pachiyambi. Tikaona Mateyu chapter 10 verse 1 to 5 tiona ophunzira amene Yesu anapasa mphamvu takachisizo. Yohane analipo mayambiriro kwa utumiki wa Yesu Khristu. Yohane analipo. Right? So ziphunzitso zina zinzachinyengo Bible kufotokoza bwinobwino paderepo chinaije. So Yesu anakonda ophunzira amene Yesu anakonda nali Yohane. Yesu anakondanso Lazaro, Maria, Marita. Yesu anakonda sungichumwa. So Yesu anakonda winali. Yesu ndi chikondi chake kuti anazipereka moyo wake kuti atipereke ife. So tione Marko 14 verse 49 ati yani, masiku onse ndinali nanu mkachisi ndili kuphunzitsa, ndipo simunagwire ine, koma ichi chachitika kuti malemba akwanisidwe. So tikuona usiku umene Yesu anagwira. Tikumbuka ophunzira anali kuthawa 50 aja, ndipo iwo onse anamsiya iye nathawa. Ndipo mnyamata wina anamutsata iye atafunda pa thupi bafuta yekha, ndipo anagwira. Koma iye anasiya bafuta nathawa maliseche. Yesu aweruzira ndi akulu a Yuda. So no nkhani soti panali munthu ena anali wamaliseche ndiye panali nkhani zochitika za ugeyi. Ayi, nkhani ndinayo kuti ophunzira Yesu anali mgesena amapemphera naye, komano anakanika pemphera fana amagona. Ndipo panali ophunzira wina amene analinso mgesena momwe ndi anavala chovala cha bafuta. Ndipo mugwira zili ngati munthu akugwira akugwenya malaya. Ndipo ifo ndi anthu adigwira iwe kungopanga zoti utuluke mmalayamo. Ndipo pamene kuthawa wamaliseche. So sinkhani ya mageyi sapapaso yayi. Right? So umwe mene tathera taona mavesi onse amene amagwiritsa ntchito kupanga prove homosexuality. Koma taona mavesi onse akamba nkhani imeneyo. So
tipitiriza pamene tikuona zinsinsi za Black Lives Matter movement. Ichi ndeni mafunisa kuti muone kuti no zinsinsi za Black Lives Matter movement ndizitizo. Mulungu akudaliseni, mutenge ma presentation amene achonda mugawe kwa anthu ena, mupange subscribe ku channel kuti uthenga ukafikirenso kwa anthu ena. Ngati mwadalisika mutapanga comment mu comment section pa YouTube kuti amen. Mulungu akudaliseni. Amen.